Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa bóinain? Ze zeddúrot asó, eddúrot sóiyi salamot asó bóli acá gorír. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu ar motto ar kada video loi aigiyói, hás gorí video gán dusra báindor hañsé share goríba. Ar mor báiyain, video gánor mazé hodún 2025 or mazé Arkanor zobinor Mok terroristor híntu zai zulumottu basibólla, jan adde iman basaibólla, nizor hócom ókkolore Mok bagiye zogorai diye mari félaiyé dé héndilla hodún maa bóinain. Iínoré ki gorédde, iínor zubanottú ki hoódde yían ekká gorí video gán cúruttu foijjonto, last foijjonto fúno sai mor báiyain. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Muhammod Jalal Badda, one gom asó né? E dekkóniya maa bóinain. Ekká gorí beggún tíyo na, one ekká bói táikko ba, ekká tíyo na. Dekkóni aññí onor uggúa báiya báta zaga cóñço óiye dé badda hás gorí dahái no hábir. One soóiya. Ze uggúa néki Muhammod Jalal Malaysiar zobinottú onorá ziín néki ocáhayi maa bóinaindólla hédinna video tullílam, Allar wassé modot sailam. Hé video yíanor mazé uggúa Malaysiar zobinottú Muhammod Jalal buli hoó, Muhammod Jalal báiye onorálla istari ókkol, soil ókkol, dhail ókkol, fiañs ókkol, endilla onoráttu ziín zorurot lage, tóra múra íin onorálla fathái diyé dé yíanor mazé, onorá ítaralla diyé dé yíanor mazé onorá ki goré ze? Onoráttu keén lage ze? Dhoóñr gorí hoó ze. Kúci lage. Toóu onorá zibá néki Muhammod Jalal, toóu Jalal báiye onoráre sis diyé dé yíanor mazé, Jalal báiye egan oiccí duniyaittú fúrai giyé dé, duniyait asé dé ínolla ki goríba ze? Keén goríba ze? Fañs ottó nomásor mazé dua goijjó ni? Tóile Jalal Badda hozar diyé dé aññí onorá dahái. Hála, onorá kiyó dahá sai? Íba ki semai? Fiañs, dhail, sona but, muri, soil dahó ze. One hozat faiyó ze? Sózat. Tóile onorá iín bóri feló ze. Ekká gorí sózat, fúinno né? Muhammod Jalal báiyor maa baf egan oiccí duniyaittú fúrai giyé dé, duniyait asé dé ínolla onorá ki goríba ze? Fañs ottó nomásor mazé ki goríba ze? Accá, accá, Jalal bái fúinno né? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Lou ze onorá toó yían neeli giyé faibá ze. Onorá video saiyó, hás gorí video saiyó dé báiyaindóre cúkuriya. Ar video share goijjó dé báiyaindóre cúkuriya. Ar video mazé ki hoiyé dé, yíano onorá fúinno. Tuáñra motto, ar motto onoráre hoói di. Yar age Insaniyot Muhajir TV channelor mazé endilla hócom sára maiyafuaindóre endilla januaror gusto ókkol diyé, istari diyé, hoor ókkol, Kuran Córif ókkol diyé. Kintu di di aite aite aññí onoráre yar age video mazé hoiyí, 53 zon héndilla maiyafuain 2025 or mazé aiccé dé héndilla hócom sára maiyafuain. Ar hócom sára óile hócom sára, hócomoré Mok bagiye zulum gorí mari félaiyé dé héndilla maiyafuain. Ar toó 50 zon táki giyé goi, onoráre yián hoilam dé. E 50 zonottú gelde háliya ze uggúa néki Muhammod Jalal Malaysiar zobinottú tañí video fai baade, 50 zon maiyafuain táki giyé dé héndilla video yían fai baade, añár loi konthok goríyore aziya kemp 19or, Jamtuli kempor, kemp 14, kemp 18, kemp 5, kemp 7. Kintu kessú maiyafuain ziín néki hócom nái dé héndilla maiyafuaindóre istari bunda moóntu diyé dé yían onorá deikkó. Aró eçé hozar diyé. Notun aiccé dé, ziín néki notun 2025 ot aiccé, itará honó laisens no de. Háiddo uar laisens hoilé mor báiyain saikelor laisens, garir laisens no. Zibá néki eçé háiddo uggúa de inzottú, ítara háiddo no fa de yíanolla buli, taráttu soli far nái de yíanolla buli, dorhás goijjíl de yíanolla buli, báiyor hañsé modot maigíl de yíanolla buli, foila sáñt mazé soli bunda deikkó né onorá? Rondan cóiyor mazé honó rohóm bát tunóile hók buli hoiyóre. Báiye báiye honó rohóm bát diyóre háibolla buli hoiyóre fiañs diyé dé dikká né. Ar dhailor gura hoiyé dé fúinno né. Tóile báiye báiye aró ki diyé? Istáibor thaim loi, yá ki sonabur zudi nafaga dói tákileyó, sémai buli hoiyóre sémai diyé dé dikká né. Sonabur diyé dé dikká né. Tóile só kisímma sis diyé. Ekthám sóidilla sis diyé. Tóile zibáye niki sóidilla sis diyóre maa bóinaindór baf báiyaindór sukór faní fusí loiyé. Añárar dé onoráttu Muhámmod Jalal báiyor egana goccír yá guar sukór faní fusí loibar ki hók noó, yá ki hók, yá nai, yá ki hók noó, komon boyesor mazé onorá hoi aibá. Añár nozisor mazé ze ek báiye zudi ek hañçu laimma dói tákile ar báiyottú ek gola lama hoibó. Ek gola lamanor moksud óilde, zibá niki Muhámmod Jalal bái, Malaysiar zominottú zibá niki sukór faní fusí loiyé, taár sukór faní añára fusí loiyí. Taár sukór faní fusí hoilé, aññí edde onorá Rondan Córifot, yá ki fañs ottó nomasor mazé, tahajjud nomasor mazé, Allar hañsé uçíyoré, hañdi hañdiyoré, yá Allah, añár maar guná, bafor guná, faijjaijja guná, ustasor guná, eén hoiyóre Allar hañsé hañdi hañdi maf soó dé. Yá yó Muhámmod Jalal báiye, taár bafa duniyaittú furai giyé, duniyar mazé nai. Taár bafe oñlot dóri berail dé, oñlot dóri bazar nil dé, Muhámmod Jalal báiye elóm faibolla honnát dé ferail dé. Yá monot uçíyoré, bafolla hañdi hañdiyoré, Rondan Córifor mazé tahajjud nomas foiyóre, hañdi hañdiyoré, sukór faní felaiyóre, bafolla dua mager. Tóile héndilla dua mager dé, héndilla goríyoré, aññí edde one bídiyo yián faiba dé, añára maa bafolla magiba dé, egana uccílla faijjaijjalla magiba dé, Muhámmod Jalal báiyor maa bafolla egana uccílla añára sukór faní felaiyóre Allar hañsé dua magiyúm. Añára zudi yián goijjí dé ói tákile Muhámmod Jalal báiyor sukór faní añára fusí loi fán óibo. Añárar zoriya zudi endilla zudi yá uggwá maa bafolla dua gorónor zoriya zudi yá uggwá zudi maa baf zudi duniyaittú furai giyé dé koboror mazé zudi 1 gónta zudi cánti fai dé ói tákile, yiánor mazé añára suwabot baki aiyó. Allattú suwabor homi noó. Ar yián hon thaimor bái, 1 thiya zudi sódka goillé 70 thiya suwab dibó. Ebbar zudi Allaré dhakiyóre zudi Allar hañsé zudi Muhámmod Jalal báiyor zudi maa bafor egana uccú guná maf gorí dibolla hoi magi dé ói tákile Allah hóitto motto matibó. Ítolla añár báiyain, hás gorí onorá buzí faijjó buli acá gorí, lamba gorí honó nobuzáir, Rondan Córifot aiyé añár báiyain, hotá honó eddúr no aiyé, hás gorí aññí ó báiyor cúkuriya gorí, ze eggúa niki Muhámmod Jalal bái, onor iftari, moóntu diyé dé yián, onottú keén laiggé, gom laiggé ki ná lage, onottú ki kúci laiggé, yá ki ferecani laiggé, one yó añár nombor mazé, konthor nombor mazé hoiyé buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.